こんにちは。フィリピンから来ましたマヤです。よろしくお願いいたします。私のフィリピン語講座1と2のビデオをご覧になった方々にお久しぶりです。この1ヶ月間、学校と仕事がとても忙しくてビデオを撮る余裕がなかったので、フィリピン語講座パー3が遅くなってすいませんでした。では早速フィリピン語講座パー3を始めたいと思います。今習うのはフィリピンでよく使われる表現と挨拶です。でもその前にフィリピン語講座1と2の復習からします。フィリピン語の挨拶から始めます。おはようございますはフィリピン語でmagandang umagaです。magandang umaga、 もう一回言います。magandang umaga、magandang umaga。こんにちはは2つの言い方がありますよね。覚えてますか？それはmagandang tanghaliとmagandang haponです。magandang tanghaliは昼12時から3時までに使うこんにちはですが、magandang haponは3時から夕方になるまでのこんにちはです。では発音してみましょう。magandang tanghali、magandang tanghali。もう一回言います。magandang tanghali、 magandang tanghali。 magandang hapon、 magandang hapon、 magandang hapon、 magandang hapon。 続いてこんばんははmagandang gabiです。magandang gabi、 magandang gabi、 magandang gabi、 magandang gabi。 おやすみっていう意味もあります。最後に一日中使える挨拶magandang arawです。日本語では良い一日をって意味です。magandang araw、 magandang araw、 magandang araw、 magandang araw。 次はフィリピン語での自己紹介の復習をしましょう。magandang araw、 magandang araw、 こんにちは。Ako si Maya。 Ako si Maya。 私はマヤです。Nakatira ako sa Osaka。 Nakatira ako sa Osaka。 私は大阪に住んでます。Masaya akong nakilala ka。 Masaya akong nakilala ka。 Masaya akong nakilala ka。 私はあなたに会えて嬉しいです。ではもう一回言います。magandang araw、 Ako si Maya。 Nakatira ako sa Osaka。 Masaya akong nakilala ka。 では今から新しいフィリピン語の挨拶とか表現を教えたいと思います。まずははいです。はいはフィリピン語でおおです。2文字だけです。おおです。おおのもっと丁寧な言い方はおぽです。おお、おぽ、おお、おぽ。どっちでも使ってもいいんですが、やはり年上に対しては丁寧な言葉の方がいいのでおぽを使ってください。次ははいの反対、フィリピン語での家です。家はhindiって言います。hindi、もう一回言います。hindi。丁寧な言い方に変えるとhindiの後はポをつけます。ポ、これです。ポだからhindiポになります。hindiポ、hindiポ。例えばあなたはマヤですか？オポ、おお、ako si Maya。 はい、私はマヤです。あなたはマヤですか？ hindi po、 hindi po。 いえ、いえ同じですね。続きましてkumustaかっていう表現を教えたいと思います。kumustaか、kumustaか、kumustaか、kumustaかかなくてもいいんでkumustaでも大丈夫ですよ。お久しぶりに会う人に言う挨拶ですね。kumustaをkamustaに言い換えるフィリピン人たちも
多いです。どっちもお元気ですかっていう意味です。私もカムスタの方が言いやすいと思ってるんで、コムスタよりもカムスタの方を使います。カムスタか、カムスタ、クムスタ、カムスタかの答えはマブティナマンです。元気ですよって意味です。マブティナマン、マブティナマン、マブティは元気って意味です。マブティナマン、元気じゃないですの場合はhindi mabuti です。hindi mabuti、 いえ、いえ、元気だから元気じゃないっていう意味ですよね。hindi mabuti、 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 mabuti naman。前のビデオでも教えましたが、ありがとうございますはフィリピン語でマラミンサラマです。マラミンサラマ、マラミンサラマ、マラミンサラマ。マラミはたくさん、サラマとはありがとうという意味です。サラマだけでもいいですよ。サラマ、マラミンサラマ、マラミンサラマ。どういたしましてはフィリピン語でwalang anumanです。walang anuman、walang anuman、walang anuman。ごめんなさいはpaumanhinです。paumanhin、paumanhin、paumanhin、paumanhin。英語のsorryでも通じますので、paumanhinが覚えにくかったらsorryだけでもいいですよ。次はさよならです。さよならはpaalamです。paalam、paalam、paalam。フィリピン人はバイバイするときに次の2つの表現も必ず言います。日本人もそうですよね。ingat ka、ingatか、ingatか、気をつけてねっていう意味です。ingatか、発音難しいんですよね。ingatか、ingatかと、また会う日までっていう意味で、hanggang sa muliです。hanggang sa muli、hanggang sa muli。ingatか、hanggang sa muli。はい、フィリピン語講座3はこれで終わります。ぜひこの表現の知り合いのフィリピン人とか、フィリピンに行った時に知り合うフィリピン人たちにぜひ使ってください。私たちフィリピン人たちは外国人が私たちの言葉を使って挨拶してくれるととても喜びます。だからこの表現を使ってたくさんのフィリピン人の笑顔をさせてくださいね。質問とかコメントとか習いたいこととかがあったら、ぜひ下のコメントボックスに書いてください。また次のブログでマラミサラマット、パアラー。